Gawat! Pipi Potato menggigil terperangkap di dalam kulkas. Tampaknya ada seseorang yang sengaja memasukkannya. Bantu Bang Ano menemukan pelakunya, guys. Bang Ano, Alessio pelakunya! Barusan aja dia mengambil es teh di kulkas. Aduh, Bobrito. Orang jelas-jelas dia lagi nonton bola itu. Gimana ceritanya dia pelakunya? Menurut kalian gimana, guys? Apakah Alessio pelakunya? Coba like yang pilih ini, guys. Bang Ano, Kiwito Bandito pelakunya. Itu kelihatan kan kayak mau membobol sesuatu. Ah, itu mah dia lagi mau membobol brankas kantor bank itu. Loh, iya, itu juga perbuatan jahat. Laporkan Kiwito Bandito ke polisi segera, Glorbo. Ayo guys, bantu Glorbo dengan push like-nya. Bang Ano, Sigma Boy pelakunya bukan sih? Iya ya, itu kan Pipi Potato ya. Guys, apakah benar pelakunya Sigma Boy? Jangan sampai salah pilih, guys. Jika setuju, like, share, and subscribe ya, guys.